Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-eu mawrdo lafkhoer ur-eu Kali-euq tsaqtsov-eu jeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 38 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu Baoq nae tsaqtsov-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr kurtaq-euq jeq, lafsawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr beugar-eu mae. Aerkhawf, yawshawr saflar aqyawf tiqghaq-anr nae oe-euq tsaqtsov-eu jeq mae. Nawr yawshawr saflar za-euq nar-aq, nawr Kali-euq tsaqtsov-eu jeq za-euq mae. Nawr teunav maqtser huiq-eu tsaqtsov-eu jeq-anr maqloq-a. Nawqnae zalaf-euq tsaqtsov-eu jeq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr Kali bipyeuf lar-euq mae. Khoer-aq, yawshawr saflar mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 38 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu Baoq nae tsaqtsov-euq nga laer mawrlar-eu mae. Heugar aermawf-eu heu-aq, tsaqtsov-eu nyiq jeq jav laer aermawf-eu maqngeur-a. Yawshawr saflar nae tsaqtsov-eu jeq za-euq-aq, Baoq nae tsaqtsov-eu jeq za-euq gar khawf aermawf-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Aerkhawf, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf Baoq za taef-a laer aer-eu mae. Baoq-aq, yawshawr saflar-anr nae oe-euq mae. Yawshawr saflar nawq-eu lafkhoer ur-eu nar-aq, nawr khawf Miqyaer-anr nae oe-euq mqtav-euq lafsawq za-euq mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq gharduq bimr-eu laer bi tserdov taq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, yawshawr saflar pawnae nymq-mr, nawr yawtsaq yawdawr dawq hawr-eu mqtav mirkhanq-eu garkawv nafshuir ni ghovshaw lar-euq mae. Nawr-aq, tsawrhaqzaq-eu zaqsiq tsawrganr taf-aer dzaeq-eu hawkhaeq-anr nae hawnya lar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr yawshawr saflar-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu mae. Nawr-aq, zanqler paq-aer daef-awr, zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq gar bimr-eu laer ghaq zataq-euq mae. Nawr Kali-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae-awr ghaq bif luf-eu uqtaf, nawq-anr laeqhmq luf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae nawq-anr khaerdar taq-euq jeq mr-awq. Yawqnan navluf yawshawr saflar nawq-eu lafkhoer jawr-awr gar mrluf mae laer noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-awq. Yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr yawshawr saflar hawr-eu Baoq nae tsaqtsov naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Yawshawr saflar ngamaf-eu lafkhoer jawr-awr gar mrluf-eu gar ngamaf noeqkeuv-eu ma. Ngamaf Miqyaer nae khaerdar taq-euq jeq mr-eu gharduq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni zataq-euq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr-aq Kali-euq lafkhoer Baoq hawr-eu tsaqtsov-eu jeq zataq-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqyawf-eu gar bimr-eu laer yawshawr saflar hawr-eu Baoq nae nawq-anr tsaqtsov taq-euq mae. Teumirnae, nawr huiqdzaeq-eu tsaqtsov-eu jeq-anr maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr yawshawr saflar za-euq nar-aq, nawr tsaqtsov-eu jeq khawf za-euq mae. Nawr Kali-euq gharduq sarkir kamq-eu gharduq danlar taq-euq mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf yawshawr saflar hawr-eu Baoq nawq-eu daefzir lafkhoer urluf-eu gar noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-awq. Nuima khaqduq ni ghae-awr nae Miqyaer-euq yaerdawq Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq-awq. Yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.